Jehová es mi luz y mi salvación. ¿De quién temeré? Jehová es la fortaleza de mi vida. ¿De quién he de atemorizarme? Xchi ta español. Te Jehová ja' luz k'oem ta jkuxlejal y ja' jkoltaywanej ku'un, ja' yu'un mach'a ak'an jxi'. Ay nix ya kal in ejemplo ini k'alal te ayon ta estudio te nameye, ayon ta primaria, tuton to. Entonces ya xboon ta escuela. Pero ta banti escuelae, ta be ya xbeenon bael, pero ay muk'uk keremetik. Muk'ikix ya smajonik ta be te keremetike, ya stsakbonik te jmochilae, ya xch'ojbonik koel ta koel k'inal te jmochilae. Ja' yu'un la kalbe te jpapae: Papá, ma jk'an xboon nix ta nop jun, ma jk'an nix clase, la jkut. Pero bi yu'un, hijo, bi yu'un te ma xak'an te nop june, xchi te jpapae. Te papá, bayel ma yuts'inon ta escuela, ay keremetik ya smajonik ta be, ya smajonik ta be. Ma jk'an xboon nix. A, la yal te jpapae, ma xiwat. Pajel ya me jokinat bael pajel. Pajal ya xbootik, ja'at nail ya xbaat. Y jo'on patil ya xtalon, ya jnak' jba talel, xchi. Teme tal te keremetik ya smajate, ya solon ta ajnimal y ya me xiwtes bal te keremetike, xchi te jpapae. Melel, la jkut, melel. Ay, hermanos, amigos, mel contento boon ta wayel yu'un. Jun ko'tan wayon. Sajp la jchajpan te jmochilae, kuch bal te jmochilae, te libroe. Boon, patil te jpapa talel ta jpat te jpapae, contento ayon, mayuk mach'a xi', maba ya xiwon, ni jxujt'uk ya xiw te ko'tane, como ja' sjokinejon te jpapae. K'alal k'an smajon te keremetike, talik nix a lok'ik tal ta ajnimal ta te ja'maltik te keremetike, k'an smajonik, tal te jpapae wij solel ta banti ayon. Bajt ta ajnimal te keremetike. Xiwik bael. Tey to nix a, mayuk mach'a yuts'inonix, mayuk mach'a smakonix ta be, ya skuyik ta spisil ora joke te jpapae. Pero te jpapae tiene que x-a'tej, ja' yu'un ma la sjokinon spisil ora, pero te Diose, te jtatik te Kajwaltike, spisil ora sjokinejotik stukel. Mayuk bin ora ya spitesotik stukel te Kajwaltike. Aunque hay veces ma lek ka'teltik, aunque hay veces chopolotik li' ta balumilali, pero te Kajwaltike mayuk bin ora spitesotik stukel. Melel ja' jtatik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' jpapa te Cristo Jesús, teme ka wuts'inonike ka awil abaik sok stukel. Ja' yu'un mayuk ba ya xiwon, maba ya jmel ko'tan. Mayuk bin ora ayon ta bin ma la xk'ot ta pasel ta jtojol, ayon ba te chamon, mayuk, hermanos y amigos. Te xchamotik ya nix xchamotik stukel a, pero ja' to ya xchamotik a te melel yalix mandar stukel te Kajwaltike, ja' to abi. Teme ya jmilat xchi te ants winike, pero ma xju' smilbelon. Si ay jtat ja' ya skoltayon. Ma'uk teme jich albotix orden te ya kich' milele, yu'unix milel ya ka'ix lajon a, yu'unix jich ya xk'ot a, hermanos, amigos. Y wokol yal Dios yu'un teme jich k'ot ta pasele, porque ja' la yak'ix permiso stukel te Diose. Ja' yu'un maba ya xiwotik, maba ya jmel ko'tantik. Ja' yu'un yal te salmista: ¿De quién he de atemorizarme? Mach'a k'an jxi'. Jun ko'tantik ya xbenotik li' ta balumilali. Bayuk banti ayotik ya xbootik, maba ya xiwotik.